Tanyoe wajéb tamita ileumèe teuntang tafwid, supaya memiliki pribadi yang tafwid. Teuh pribadi nyang tafwid, karena tanyoe ureuëng meuiman, menyerahkan pilihan kepada Allah untuk memilih yang terbaik keu tanyoe, tanpa memaksa kehendak sendiri. Hati yang tafwid, pribadi yang tafwid, ndak memaksa kehendak. Perkara-perkara yang ndak pasti bagus, ndak pasti baik, serah pilihan jih bak Allah. Sehingga geupeurunoe geutanyoe dalam bagian dari salah satu sifat tafwid adalah istikharah. Watèe han tateu'oh teuh nyang paleng gèt, teuh nyang terbaik, geuyue bak geutanyoe istikharah. Peue makna istikharah? Menyerahkan pilihan kepada Allah, tidak terkait dengan selera pribadi. Keubah selera, ha, serahkan pilihan teuh nyang neupiléh lé Allah. Bak peukara-peukara nyang geuyue tafwid, maka beuna ileumèe. Ha. Beuna ileumèe. Pat nyang geuyue istikharah, pat nyang hana geuyue istikharah, nyan beuna ileumèe. Bèk hana pat-pat istikharah. Ha. Hai gena geuh, tanyoe nyang tateu'oh istikharah biasa bak mita jodoh. Inan, kon inan toh jih. Ya, jroh bak Allah, ya, neupeuleumah, ya, meunyoe jroh burôh, meunyoe na jroh burôh, bèk roh. Ya, preh lé lumpoe. Malu istikharah ka hana lumpoe. Ya, kiban. Ha, bèk hi kon inan toh jih. Dalam segala hal yang hinan butuh istikharah, butuh menyerahkan pilihan pada Allah yang terbaik, itu lakukan itu. Meunyoe nyan talakukan, insya Allah selalu geutanyoe berada dalam pilihan terbaik karena Allah yang memilih. Nyang droe han tateu'oh. Asa an takrahu syai'an fahuwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an fahuwa syarrul lakum. Le hal kadang-kadang cukup galak tanyoe, tetapi dudoe nyan sumber malapetaka dan beurana teuh. Na sesuatu nyang hana meu'en taeu, hana tagalak, tapi hinan sumber bahagia dan beruntung. Karena tanyoe han sép ileumèe teuh. Lagèe tanyoe mita rezeki teuh. Bak tapike laba hana rugoe, kan? Teungoh tahitung-hitung laba hana rugoe. Ha. Pat tateupeue. Ha, ureueng meuneuheun boh peugah udeueng nyan man nyang meuhayal keu kaya. Panen. Tapi hinan habéh pangkai teuh. Peue-peue nyang na habéh kan jeuet. Nyang takat nyoe keujadian jih. Ha. Keuneuk keunong peunyakét ka seumangat tanyoe. Keuneuk ie raya ka seumangat peulara udeueng. Ideh deungon ie raya, keuneuk ibamé peue nyang na, itanyoe hinan seumangat deuh laba leupah jai. Dudoe ibamé mandum. Soe teupeue tanyoe? Allah. Maka sesuatu yang belum pasti baik atau belum pasti buruk, serahkan pada Allah supaya Allah mentakdirkan yang paling terbaik kita. Begitulah orang beriman. Ya. Hinan fungsi tanyoe meuiman.